Croeso cynnes iawn i chi i'r seremoni arbennig yma i anrhydeddu prifardd Eisteddfod Caerdydd 2022. Y gystadleuaeth lenni oedd sgrifennu cerdd ar y testun Cadw. Y wobr ydy Gadair yr Eisteddfod a gobr ariannol o hanner canpynt yn rhoddedig gan gangen Mercher Wawr Bro Radur, a diolch yn fawr iddyn nhw am ei helioni. Fe gafodd y Gadair i dylunio a'i cherfio eleni gan John Glanfield. Mae John yn dod yn wreiddiol o Wlad yr Haf, i ni'n diolch yn fawr iddo fe am ei gampwaith. Mae'r Gadair wedi gwneud o bîn a darnau o ddir ynddi i adlewyrchu hanes diwydiannol Caerdydd. Mae wedi ffeintio'n ddi i ddwy'n i gof hen gadeiriau traddodiadol Cymraeg. Yn beirniadu eleni ydy Aneirin Caeradog ac Eirig Salisbury. Eirig, ar hyn o bryd yn byw yn Aberystwyth gyda'i wraig Rhiannon a'i mab Llew. Mae Eirig yn ddarlithydd ysgrifennu creadigol a phennaeth cynorthwyol yn adran y Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd Prifysgol Aberystwyth. Fe enillodd y fedal roddiaeth gyda'i nofel Cai yn y Fenni yn y Brifwyl yn y flwyddyn 2016. Mae'n cynhyrchu ac yn cyflwyno'r podlediad misol Clera ar y cyd ag Aneirin Caeradog. Y prifardd Aneirin Caeradog yn te'n cofio'n dda am 2016, fe enillodd y Gadair yn y Brifwyl yn y Fenni'r flwyddyn honno. Mae Aneirin ar ôl cyfnod o fyw yn Llydaw, bellach yn nôl yn ei gynefin, yn byw ym Mhontyberem gyda'i wraig Laura a'i blant Sisial ag Erwan. Mae e'n gweithio fel bardd, awdur, ieithydd a darlledwr llawrydd, yn ogystal â gweithio'n rhan amser i rhagoriaeth a pheniarth fel darlithydd a chydlynydd prosiectau ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ac fel o'n i'n sôn, mae e'n gweithio gyda Eirig yn agos yn cyflwyno a chynhyrchu y podlediad Clera. I ni nawr am glywed y feirniadaeth. Wel, ni'n dod at feirniadaeth y Gadair yn awr. Mae ddweud chi fi ymweliad, y peth da am Zoom yw bod modd miwto pan ni moyn pysych. Right. Ni'n dod at y cadeirio Eirig ac fe ges i siom ar yr ochr ore, sa'n gwybod amdano ti, o weld y nifer a safon y pethau. Digon o amrywiaeth o gerddi caeth a cherddi rhydd. Ti'n iawn, neu? Ie, oedd safon cyffredinol y gystadleuaeth, dwi'n meddwl yn go uchel. Dwi'n meddwl bod ni wedi darllen un o gerdd lle dyn ni'n teimlo, wel, mae hwnna'n eitha anobeithiol. Ddim o gwbl. Mae'r un i gyd yn sefyll ar ei trad. A oedd e'n waith eitha anodd yn y pendrawn, oedd i'w didoli nhw? Oedd, ac oedd y beirdd yn mynd i bob math o gyfeiriadau. O Betty Campbell i Eglwys Ystym Llwynarth, i bob math o gerddi atgofus, a dyna'r rhai o rai sydd wedi cyrraedd y brig. Rhai yn sôn am odineb. Eto, dyw'r beirdd ddim y bobl mwyaf hapus. Eraill yn sôn am filwyr ac wrth gwrs yn anorfod. Rhai yn cyfeirio at y pandemig, y cyfnod digynsel yma. I ni'n byw drwyddo fe. O'n i ddim yn syni a gweud y gwir gweld fod yna nifer o gerddi ferlib cyngeneddol. Nawr, falle bod y prifardd Dwbl Gwenall Llwyd Ifan, sydd wedi ennill i ail Gadair yn ddiweddar yn Eisteddfod Genedlaethol Amgen a ganaliwyd yng Nghaerdydd llynedd 2021, a Jim Parknest gyda yr Gadair yn Llanrwst yn 2019. Falle bod nhw wedi dechrau neu ail danio rhyw ffasiwn. Ni'n cofio falle Gerallt, Alan Llwyd a Donald Evans, y ddau bennaf falle, yn ymrafael ac yn ymyfrydu mewn arbrofi gyda mesur y ferlib cyngeneddol. Ond mae yna beryg, fel i ni wedi trafod, i roi plug ar bodlediad Clera yn misoedd Rhagfyr a Thachwedd, mae yna beryg i fynd a meddwl, wel, dwi ddim yn goffod odli fan hyn, a mae'r llacrwydd na, os ych chi'n mynd mewn a meddwl, reit, fi'n gallu anadlu nawr, dwi ddim yn straight jacket y cywydd, mae rhaid chi gofio cadw y tyndra eich crefft a chadw'r
ar awenau yn dyn ar eich crefft, eich bod chi'n cael ymestyn eich camau cyngeneddol, byddwn ni'n gweud, i'r beirdd hynny sydd wedi mentro yn y ferlib cyngeneddol, a ti'n nodio yn gadarnhaol, felly fi'n cymryd o ti'n cytuno. Fi'n cytuno, neu. Wrth gwrs, dyn ni yn gytun bob tro. Fel ti'n gweud, os ydych chi'n mentro at y ferlib, y cyngor gorau allan ni roi chi yw trowch at Geraint Llwyd Owen, trowch at Alan Llwyd, darllenwch yn fanwl iawn beth maen nhw'n wneud mewn cerddi fel libr. Does dim llawer gan Geraint, ond mae'r ychydig sydd gan fo yn arbennig o wych. A fel ti'n gweud, maen nhw'n dyn yn dyn nhw. Maen nhw'n dyn. A i wedi gwir, maen nhw'n gyngor da, hyd yn oed os ydych chi ddim yn creu ar fer libr cyngeneddol. Dim os beth ych chi'n gwneud, ewch at y meistri. Dwi yn bersonol yn mynd troi yn aml iawn at Dick Jones. Mwyn cael y cogs na'n troi, dwi jyst yn codi unrhyw un o lyfrau Dick Jones o'r silff, ac yn darllen rhywbeth gan Dick. A yn sydyn reit, fi'n gallu teimlo'r cogs na'n troi a'r rhythmau'r gynghanedd yn dod mas. A mae fe'n fy atgoffa i o beth yw canu da tin. A fysa ni'n cynghori pawb i wneud yr un peth. Ond neu, dyn ni wedi dewis 3 sy'n dod i'r brig. Ydyn, mae yn drydydd i ni'n gosod Selif, ac i ni'n ddiolchgar i Selif am i gerdd sydd yn trafod, os cofio'n iawn. Selif falle oedd bardd mwyaf uchelgeisiol y gystadleuaeth. Eto, cyngeneddwr wedi sgwennu cywydd, deilath, os nad trillath, o ran hyd, sydd yn dipyn o bangamp, fel oedden ni'n sôn yng ngystadleuaeth tlws yr ifanc. Ac mae'r cyngeneddu felly a llif y gynganedd yn ogystal â'r gystrawen, achos mae cyngeneddu'n dda yn un peth, ond mae cael ei wneud sens a i gyfal Cymraeg cyhyrog a chyffroes a naturiol yn beth arall wedyn. Ond falle fel mae Eirig a fyny yn boenus ymwybodol, mae uchelgais yn un peth, ac i ni'n euog iawn o hynny, a falle mae'r her wedyn gyda'r uchelgais yw cynnal y safon yna ar hyd y beth. Neu falle wrth gynllunio, rhesymegu ydy'r hyn fi'n trio i ddweud yn gweddi i'r cymhathiad neu'r ddelwedd neu'r cyferbynnu y ddwy elfen i fi yn ei tynnu mewn. A beth sydd yn ni fan hyn o be fi'n ddeall, Eirig, yw milwr anrydeddus sydd wedi gwneud ei waith ac wedi amddiffyn cenedlaethau yn ei sgil y brwydro nath y milwr, a wedyn y milwr wrth gwrs mewn henaint, angen i ddiogelu, a'r neges honno'n cael ei chymryd felly fod angen i ni wneud ein gwaith a chymryd y brechiad gwisgo mwgwd. Mae'n gerdd yn erbyn anti-vaxxers. Nawr, dwi ddim yn anghytuno dy hynny, a dwi wedi cael yr hyblyn ac yn falch iawn o bod yna ymddiffyniad i gael ac yn y blaen, a bod yn trio gwisgo mwgwd ac amddiffyn eraill, a mae wedi gwneud ni'n ymwybodol o bawb yn cwmpas yn ein cymuned a'n cymdeithas. Ond byddwn ni'n gweud, Eirig, falle bod rhesymeg y peth wrth feddwl a bwrw fe i'r pen wedi colli rhywfaint o'i rin. Byddai ti'n cytuno? Ie, fel ti'n gweud neu, mae'r uchelgais yma, mae'r cyngeneddu yn aml iawn yn gry iawn. Mae yna lot o oferi yma, dyw hwnna ddim yn beth hawdd iawn i wneud mewn cywydd. Mae'n llawer haws mynd yn gypledol mewn cywydd, ond na, mae'r bardd wedi dewis goferi, mae'n anodd, mae'n llwyddo rhan fwy o'r amser, dwi'n meddwl, ond weithiau mae straen cynnal y frawddeg yna i weld falle ar y cyngeneddu, oherwydd mae fe'n gorfod dewis ambell i air na ddyle fod yna o bosib. Mae yna ambell i air yna sy'n anghyfarwydd iawn heddiw, enghraifft y gair cawdd ag adwyth. Rhyw eiriau fel yna, maen nhw wedi cael eu dewis siawns ar gyfer y gynghanedd, ond a ddylen nhw fod yna. Hynny yw, llunyn mesur da iawn yn y pen draw yw, os ydych chi'n gorfod mynd i'r geiriadur i weld beth yw'r gair, pidwch y cynnwys y gair yn y gerdd, oherwydd fydd y darllenydd yn gofod gwneud yr un peth. Ond wedi dweud hynny i gyd, mae yna lot i edmygu yn y gwaith yma. Ond wedi neu, yn yr ail safle, mae cerdd plentyn. Ie, plentyn wedi danfon cerdd fer lib ato ni. A dyma'r
dyma yn y marn ni ac Eirig, gerdd ferlib gyngeneddol, fwyaf llwyddiannus y gystadleuaeth. Y sylw byddwn ni'n gwneud yw am y cerddi ferlib eraill, os ych chi'n mynd i fynd i'r lawr y trywydd hyn, mae eisiau gwneud un dda, falle cadwch at gyngeneddion cytseiniol a peidwch a gadael i'r bwlch rhwng y trawiadau o fewn y llunellau dyfu'n rhy hir. Dyna un cyngor wrthon ni. Achos mae cerdd ferlib gyngeneddol wael yn llawer gwath na cherdd ferlib wael. Mae fel sef yn dyblu effaith y gweiledd, y safon. Ond fan hyn, fy hunan, wyf heno, yr eilwyd yn oer, yr erw o lwydni, oriau, galar, a mer ei miriau'n galw ar dad a mam o'i gwerid myd. Ni'n clywed llif hyfryd yna yn y dechreuad, a mae rai cerddi sy'n eich pwno chi yn ei dechreuad, yn dos e, yn hoelio pan feddwn dalent plentyn i weld llais y clywed llun. Falle dyna gwpled gorech awdl Gerall, a mae wedi dod i'r reit ar ddechrau awdl afon, ynddo e. Ond mae'r dechrau yma yn awgrymog ac yn dyner, ac ddim yn tynnu sylw at ei hunan, a mae hwnna yn nodwedd ac yn rinwedd drwy gydol y gerdd. Falle byddwn ni'n gweud wedyn yw bod angen ambell i linell sydd yn hoi fan hyn fan draw ar ddiwedd y penillion synhwyrus llifeirio goferol hyn. A hefyd wedyn, so ti'n neud y pwynt Eirig, pam ddim troi hwn yn gywydd? Ie, dyna un o'r pethau nath groesi meddwl i pan o'n i'n darllen hwn. O'n i'n teimlo, mae fi'n gweithio'n dda fel ferlib mewn rhai mannau, ond siawns gen i fod y gallu gan y bardd yma hefyd i lunio cywydd. A tybed a fysa'r gerdd yn well fel cywydd, yn fyrrach o bosib, yn mynd at, yn canolbwyntio ar rai pethau yn unig torri ambell i beth mas. Mae'n fwy o gamp, oherwydd ydych chi'n gofod gwneud mwy o bethau yn y pen draw, dwi'n meddwl. Wrth gwrs, ydych chi'n gofod ateb yr odle yna, lle ydych chi ddim yn gofod meddwl am rheina fan hyn. Dyna un peth nath groesi meddwl i, ond falle, wrth gwrs, tasau'r bardd yn gallu ateb, fysa yna ateb diddorol ganddo. Neu ganddi. Un peth fyddwn ni'n tynnu sylw ato fe, edrychwch gwrandewch ar y pennill yma. Dyma'r ail bennill. A mae fe'n dda iawn, mae yna bethau da iawn yma, ond mae yna bethau falle, mae yna fymryn o wendyr yma hefyd. So dyma ni, mae'r gerdd yn sôn am y plentyn yma, neu'r y mab neu'r ferch yma, sy'n clirio yr atig ar ôl y rhieni. Dyma'r ail bennill. A bant a'i toreth yn bentyrau. A bant a'i toreth yn bentyrau, heb ews mwy, yn ddibwys i mi, oes o dŵls o'r cwts dan star, celfi o bob cilfach, ac atig o gomigau. Mae'r man gwan i fi yw'r llinell ola yna yn y pennill yma, ac atig o gomigau. Comics sy'n yma, wrth gwrs, y siawns gen i nad oes neb rili yn dweud comigau. Falle bod e'n y geiriadur, ond siawns gen i nad oes neb erioed falle wedi defnyddio'r gair. Yn onest. Achos yn yr adeiladwaith y pennill yna, mae dy ti heb ews mwy, oes o dŵls, yr cwtch dan star, gyrau llafar tafodieithol, a wedyn mae comigau yn sefyll mas, yn lletwydd iawn. Am ddim gweud comics. Mae'n bethau yw'r rhain, ond maen cystadleuaeth wrth gwrs, maen nhw'n falle'n cario mwy o bwys. A dyfynnu cwpled gwych hefyd, jyst cyn diwedd y gerdd, a chyn hir wedi'r clirio, bydd bywyd dau mewn sgipiau sgwar. Mae hwnna'n gwpled ysgytwol, chwarae teg. Fel ydych chi'n gweld, mae'r safon yn go uchel. Ond dyma ni bellach wedi cyrraedd y brig, mae'r wobr gyntaf yn mynd, ar Gadair felly, yn mynd i Lleidr Pen Ffordd. Ie, beth sydd yn ei fan hyn yw dilyniant o gerddi ferlib, di-gynghanedd, just ferlib, a mae yna chwaw awyr iach yn hynny weithiau. Ond, a'i nodi falle, yr un oedden ni'n taro ni falle bach yn or-ymdrechgar. A i ni wastad angen ymdrechu, ond weithiau yn ngherdd y plentyn, doedd o dim ôl ymdrech, roedd e'n llifo naturiol. Yr cwpled agoriadol, cod dy goler, y gwynt fel ias rolnodwydd y deintydd.
nawr, mae yna sôn am ddeintydd, ond does na ddim cyfeiriad at ddeintydd am weddill y gerdd. Ond i ni mynd o le i le ar draws Cymru drwy atgofion y person sydd yn cofio i fam a'i dad o bosib, neu sydd yn siarad a'i dad sydd yn colli gof drwy henaint neu ddementia. A mae'r cwpled yma yn awgrymog o hynny disgwyl. Y niwl yn crynhoi ar gopa'r mynydd fel twli llien dros ford hir cyn gwerthu celfi mam gi. Ond mae'r ddwy ddelwedd yna yn awgrymu, a maen nhw'n wych yn dweud, heb weid dim byd am y menydd, ond jyst y niwl yn crynhoi ar gopa'r mynydd. Dyna pa mor awgrymog, ond bod y bardd yn gwybod bod ni'n gallu gweld delweddau sydd yn awgrymu niwl yn y meddwl a twli llien dros ford hir cyn gwerthu. Eto, mae'n atgyfnerthu y niwl drwy lien yn dweud. Mae wedi cymathu dwy ddelwedd fyna yn glyfar iawn. A mae yna ddeialogi mynd ymlaen yn ystod y gerdd. Ond Eirig, mae'r cliw mwyaf falle yn yr ffigenw, Lleidr Pen Ffordd. Ac eto, o'n i'n teimlo bod ddelwedd sydd yn cloi'r gerdd yn codi naturiol. A ni'n sôn am falle y cyfeiriad at y deintydd ar y dechrau. Mae'r delweddu wedi hynny drwyddi draw yn hollol naturiol ac yn ddiymdrech ac yn gwneud synwyr ac yn wedi i gweithio yn gain iawn. Ydy, ti'n iawn. Yna ni droi at y diwedd, Mare. Na i allan y tri pennill byr olaf. Edrych poster ar y wal, panto, Dic Turpin. Pan o'n i'n eistedd ar y gôl yn y miwni yn Ponti, o'n i'n gweiddi nes mod i'n grig. Bob tro y llwyddau stopo'r goich. Beth, ti'n barod i fynd? Dim ymynedd erbyn hyn, os e? Na olwg. Fel rhyw walch yn arllws y gemau i gyd mewn i gwdyn cyn i'w geffil garlamu i'r gwyll. A dyna sy'n fe'n gorffen. Nawr, perthynas yma, perthynas dwi'n meddwl rhwng tad a mab, rhwng mab a'i dad felly, a o bosib, dementia yn mynd ag atgofion i ffwrdd, a gweld rhywun yn rhyw fath o lithro felly i ffwrdd, a gweld amser yn y pen draw o bosib fel rhyw fath o leidr yn dwyn y pethau hynny oddi arno ni. Nawr, di hwnna ddim yn, mae'r ddelwedd yna o amser fel lleidr, dyw e ddim yn newydd. Ond, mae'r ffordd mae wedi cael ei wneud fan hyn yn arbennig o wych. Mae fe yn fyw iawn. Nawr, gyda'r math ma o destun, dwi wedi gweld cerddi tebyg yn sôn am yr un math o beth mewn Eisteddfod eraill, sydd ddim hanner cystal ar gerdd yma. Oherwydd, mae yna beryg gyda'r math yma o beth, pan ydych chi'n sôn am golli perthynas a colli fe mewn ffordd mor ddirdynol a hyn, yn ar y deg felly, fo flaen eich llygyd. Mae yna beryg mawr i droi'n sentimental iawn. Dyna'r peryg, a bod e'n mynd yn mysi iawn, mynd yn felodramatig iawn, chymod. Ond dyw'r bardd yma, mae fe'n osgoi hynny'n llwyr. Mae popeth sy'n yma'n fyw iawn, yn credadwy iawn, ac yn amlwg yn dod o ryw fath o brofiad personol dybiwn ni. Ac am hynny i gyd, dwi'n meddwl bod y gerdd yma'n codi safon y gystadleuaeth yn uchel iawn. Ydyn, a felly llongyfarchiadau mawr i Lleidr Pen Ffordd, ta pwy yw neu hi, ac boed i holl fri ac urddas y Gadair syrthio ar dy ysgwyddau di. Diolch yn fawr am y ferniadaeth. A hyfryd ydy clywed fod cymaint ag 2 ar 15 o gystadleuwyr ag unwaith eto fod yma deilyngdod. Ffigenw'r bardd buddigol yw Lleidr Pen Ffordd. Mae'n braf cyhoeddi fod y bardd buddigol yn bresennol gyda ni, ac mae'n bleser gen i i wahodd i ymuno gyda mi unwaith eto. Lleidr Pen Ffordd. Jesus wedi cwrdd â Martin, ond mae rhaid i mi gael ychwanegu bod ni'n gyd aelodau yng Nghapel Gwylod y Garth. Ac yno mae Martin wastad yn eistedd yn y sedd gefn. Wel nawr,
mae e'n dod i'r blaen. Fe yw prifardd Eisteddfod Gadeiriol Caerdydd 2022. Llongyfarchiadau cynnes Martin Hughes. A da fyddai cael ychydig bach o'i hanes unwaith eto. Mae'n gyn newyddiadurwr gyda'r BBC, yn fardd, yn nofelydd, yn awdur, straeon byrion, yn undebwr brwd. Yn byw yn Ffynnon Taf gyda'i wraig, Nest, mae'n dad i Carys. Beth Martin i ysgol uwchradd Cyteis yng Nghaerdydd ac astudio wedyn yng Ngholeg y Brifysgol yno, lle'r enillodd e radd yn y Gymraeg, ac yna cael gradd uwch ym Mhrifysgol Warwick, gradd MA mewn cysylltiadau diwydiannol. Martin yn berson sydd wedi cefnogi eisteddfodau bach a mawr, lleol a chenedlaethol, a hynny ers blynyddoedd. Ac mae wedi ennill nifer o wobrau yn yr Eisteddfod Genedlaethol, ac mewn eisteddfodau fel Eisteddfod Talaith a Chadair Powys, Gwyl Fawr Aberteifi, ac eisteddfodau Pantyfedwen yn Llanbedr Pont Steffan a Ffont Rhydfendigedd ac eraill. Llu ohonyn nhw dros y wlad i gyd. Y beirdd sydd wedi dylanwadu ar Martin ydy Iwan Llwyd, Brian Martin Davies, David Rowlands, yr Americanwr Charles Wright, y Gwyddel Dennis O'Driscoll a'r Albanwr Don Patterson. Mae'n eisteddfodwr brwd fel rwy'n awgrymu, ac mae Martin yn ddiolchgar i bwyllgor Eisteddfod Caerdydd am drefnu digwyddiad fel hwn, a hynny ar adeg digon anodd a digon heriol. Felly Martin, o fod yn eistedd yn y sedd gefn yn y capel, gaich gwahodd chi i glosio at y Gadair. Bydd yn cael blas o'r gwaith buddigol. Mae Martin am ddarllen I gerdd Cadw. Cadw, detholiad. O'r diwedd ti'n gwenu dad, llifar atgofio nôl siŵr o fod, neb yn ynys dan ddeiar, mewn talcen caled, ysgwydd wrth ysgwydd. Cymaint o lo ar ôl, dim modd I gyrraedd. Fel hyn y mae, yr offer weindo wedi rwdi, y clôn sownd ar y glwyd. Sefwn ni yn y car, a gwylio'r gwynt ar glaw sy wedi erydu'r mynydd ers cyn cof. Pam dad? Oedd wyneb metren fel talcen ti, ti'n llysgod y ges o'r cwpwrd, wy'n dal ar tren nesa, medde ti. Chi wedi anghofio rhywbeth, Mr Richards? Wedes ti dy fod ar y ffordd I anti mod yn Ynys Meudwy. Glynda, na hi wedi mynd. Ac est ti draw amser y coroni, pan o ti'n 10 blwydd o'd. Mewn y ti, bydd yn garcus stepen. Dere gael twymad, yn y caffi clud, y tên felys, a nia yn ein cyfarch ni a'i gwen radlon. Mr Richards, chi'n disgwyl fel y boi. Paid delwi dad, gan boill gormodd. Treni, y twlpus siwgyr, yn toddi fel cellodd dy ymenydd. Edrych, poster ar y wal, panto, Dic Turpin. Pan o'n i'n eistedd ar dy gôl yn y miwni yn Ponti, o'n i'n gweiddi nes mod i'n grig, bob tro y llwyddau I stopo'r goets. Beth? Ti'n barod I fynd? Dim amynedd erbyn hyn, oes e? Na, olwg. Fel sy ryw walch yn allws y gemau I gyd, mewn I gwdyn, cyn i'w geffil garlamu i'r gwyll. Diolch yn fawr iawn I chi fel cynulleidfa am eich gwrandawiad ac am eich cefnogaeth.
A llongyfarchiadau eto i Martin Hughes, Prifardd, Eisteddfod Gadeiriol Caerdydd 2022. Diolch i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r seremoni wahanol, wobrwyol hon. Mae holl ganlyniadau y cystadlaethau ar gael drwy gydol y dydd ar ein sianeli cymdeithasol. Diolch yn fawr i chi am eich cwmni, diolch yn fawr i chi am wylio.